Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, a nawn ni barhau o un athniadau ar dudalen 56. Yn y nos, wrth I Wil a minnau orwedd yn y gwely gyda'n gilydd, dim ond cysgu fyddai Wil. Fyddem ni byth yn creu storiau bach mwyach. Pan fyddwn ni'n gweld Mae'r ac ar ddydd Sul yn unig roedd hynny nawr, roedd hi'n dal yn garedig wrthyf I fel y bu hi erioed, ond yn rhy garedig bron, yn rhy ofalus, yn fwy fel mam fach I mi na ffrind. Gallwn weld ei bod hi a Wil yn byw mewn byd arall nawr. Roedden nhw'n siarad yn ddiddiwedd am glecs y plas ac am y fleiddast fyddai'n prawlan ar hyd y lle. Tu ar adeg hon, y gollon nhw man gyr braidd yn gyfan gwbl a dechrau ei galw hi'n fleiddast. Dyna pryd y clywais gyntaf am y clecs am y cyrnol a'r fleiddast. Dywedodd Wil ei bod nhw wedi bod yn gariadon ers blynyddoedd, roedd pawb yn gwybod. Dyna pam roedd Mrs Cyrnol Druan wedi cael gwared arni'r holl flynyddoedd yn ôl, a nawr roedden nhw'n debycach I ŵr a gwraig, ond mae hi oedd y bos. Roedd sôn am hwyliau gwael y cyrnol, fel y byddai'n ei gau ei hun yn ei stydu drwy'r dydd weithiau, ac am dymer wyllt y gogyddes pan nad oedd pethau'n cael ei gwneud yn iawn. Roedd yn fyd na allwn ni fod yn rhan ohono, byd nad oeddwn ni'n perthyn iddo. Ceisiais fy ngorau I ddenu ei diddordeb yn fy mywyd yn yr ysgol. Dywedais wrthynt sut roeddem I gyd wedi clywed Miss Roberts a Mr Morris yn chwarae lan gas oherwydd ei fod e'n gwrthod tanio stolf yr ysgol, a'i bod hi wedi alw'n ddyn drwg a chas. Roedd hi'n iawn hefyd. Fyddai Mr Morris byth yn tanio'r stolf tan i'r pyllau bas rewi ar fuarth yr ysgol, oni bai bod ein bysedd ni mor oer fel na allan ni ysgrifennu. Gweiddodd e'n ôl arni y byddai'n tanio'r stolf pan oedd e'n meddwl bod hynny'n iawn, a beth bynnag fod dioddefaint yn rhan o fywyd ac yn beth da I enaid plentyn. Ceisiodd Wil a Mae'r esgus bod diddordeb ganddynt, ond gallwn weld nad oedd dim. Yna, un diwrnod wrth y nant, dyma fi'n troi a'i gweld nhw'n cerdded oddi wrthyf drwy'r dolydd yn dal dwylo. Roedden ni gyd wedi dal dwylo o'r blaen yn aml, ond roedden ni'n dri bryd hynny. Gwyddwn yn syth fod hyn yn wahanol. Wrth I mi ei gwylio nhw, teimlais boen sydyn yn fy nghalon. Dwi ddim yn credu mai casineb neu eiddigedd oedd e. Roedd yn fwy fel poen colled, fel galar dwfn. Byddem ni'n dal I gael rhai eiliadau pan fyddem ni'n dri gyda'n gilydd, ond yn anamal iawn roedd hynny'n digwydd. Dwi'n cofio diwrnod yr awyren felen. Dyna'r awyren gyntaf I ni ei gweld erioed. Roeddem wedi clywed amdanynt, wedi gweld lluniau ohonynt, ond tan y diwrnod hwnnw, chredais I ddim mai pethau go iawn oedden nhw, ei bod nhw'n wir yn hedfan. Roedd yn rhaid gweld un I gredu hynny. Roedd Mae'r a Wil a minnau'n pysgota yn yr afon, dim ond am bysgod bach neu frithyll brown os oeddem ni'n lwcus. Fuon ni ddim yn potsian salmon wedyn, roedd mam wedi gwneud I ni addo. Roedd hi'n hwyr yn noson o haf, a ninnau ar fi'n mynd adref pan glywson ni sŵn injan yn y pellter. I ddechrau, roeddem ni'n meddwl mai car y cyrnol oedd o. Ei Rolls Royce sef oedd yr unig gar yn yr ardal. Ond dyma ni'n sylweddoli ar yr union eiliad honno, bod hon yn injan wahanol. Sŵn grwnan ysbeitiol oedd e, fel miloedd o wenyn ag ataw dweud arnynt. Hefyd, nid o'r heol roedd y sŵn yn dod. Roedd e'n dod yn uchel uwch ein pennau. Daeth sŵn cwacian a thasgu I fyny'r nant wrth I haid o hwyaid godi mewn braw. Dyma ni'n rhedeg allan o dan y coed I gael gwell golwg. Awyren! Buon ni'n gwylio'n gegrwth
wrth iddo gylchdroi uwch ein pennau fel aderyn mawr chwith, a'i hadenydd mawr llydan yn siglon beryglus. Gallem weld y peilot yn edrych arnom o'i sedd drwy bar o gogls. Dyma ni'n chwifio ein dwylo'n wyllt arno, a chwifio ddyntau no. Yna daeth I lawr yn is ac yn is. Sgrialodd y gwartheg yn y ddôl I bobman. Roedd yr awyren yn dod I lanio, gan fawnsio, ac yna bu'n croncian mynd a dod I stop rhyw hanner can llath oddi wrthym. Ddaeth y peilot ddim allan, ond am neidio ddarin I ddod draw. Eithon ni'n syth draw ato. Gwell peidio diffodd yr injan gweiddodd dros ry'r peiriant. Roedd yn chwerthin wrth iddo godi ei gogls. Efallai na fydd y diaw peth yn tanio byth eto. Gwrandewch, dwi ar goll a dweud y gwir. Yr eglwys na draw ar y bryn, a'i eglwys Llanfelin yw honna. Nace, gweiddodd Will nôl, eglwys Llanifor yw hi. Edrychodd y peilot I lawr ar ei fap. Llanifor, ydych chi'n siŵr? Ydyn, gweithon ni. Wps, rwy'n I wir ar goll te. Dyna lwc I mi aros. Diolch am eich help, gwell I mi fynd. Rhoddodd ei gogls am ei drwyn a gwenu arnom. Dyma chi, ydych chi'n hoffi losin? Ac ystynnodd fag o losin I Will. Hwyl nawr te, meddai. Cadwch yn ddigon pell draw, bant a ni. Ac I ffwrdd ag ef dan fawnsio tuag at y clawdd a'i injan yn ffrwtian. Rwy'n i'n meddwl na allai byth godi mewn pryd. Cael a chael oedd hi, ond tarodd ei olwynion yn ysgawn yn erbyn y clawdd cyn codi ac I ffwrdd ag ef. Dyma fe'n troi'n serth ac yn anhedfan yn sydd tuag atom. Doedd dim amser I redeg. Y cyfan y gallem ni ei wneud oedd taflu ein hunain I lawr yn y borfa hir a theimlo gwth sydyn o wynt wrth iddo hedfan uwch ein pennau. Erbyn I ni rolio drosodd, roedd e'n dringo uwch ben y coed ac I ffwrdd ag ef. Gallem ei weld yn chwerthin a chodi ei law. Dyma ni'n ei wylio codi fry uwch ben tŵr eglwys Llanifor ac yna i'r pellter. Roedd e wedi mynd gan ein gadael ni yno'n fyr ein hanadl yn y tawelwch roedd wedi ei adael ar ei ôl. Buon ni'n gorwedd yno yn y gwair hir am dipyn wedyn, yn gwylio un ehedydd yn codi uwch ein pennau ac yn signo ein losin. Pan rannodd Will nhw, roedd 5 yr un gyda ni, a 5 I Sam Mawr hefyd. Oedd hwnna'n wir, sibrydodd Mae'r, a ddigwyddodd na go iawn. Mae losin gyda ni, meddai Will, felly mae'n rhaid ei fod e wedi digwydd go iawn. Bob tro y byddai'n bwyta losin o hyn allan, meddai Mae'r. Bob tro y byddai'n edrych ar y hedydd, dwi'n mynd I feddwl am yr awyren felen honno a'r 3 ohonom ni, ac fel mae hi arnom ni nawr. A finnau hefyd, meddwn ni. A finnau hefyd, meddai Will. Roedd y rhan fwyaf o bobl y pentref wedi gweld yr awyren, ond dim ond ni ein 3 oedd wedi bod yno pan laniodd hi, a dim ond ni oedd wedi siarad â'r peilot. Roedden ni mor falch o hynny, yn rhy falch fel y digwyddodd hi, a droddais y stori, sawl fersiwn wedi ymestyn ohoni, dro ar ôl tro yn yr ysgol, gan ddangos y losin I bawb I brofi fod popeth roedden ni wedi I ddweud yn wir. Ond rhaid bod rhywun wedi bod yn clepian, achos daeth Mr Morris drawn syth ata fi yn y dosbarth, a heb reswm o gwbl, dwedodd wrthyf am wacau fy myhocedi. Roedd 3 o'r losin gwerthfawr ar ôl, ac fe aeth e a phob un. Wedyn, aeth a fi gerfydd fy nghlwys o flaen y dosbarth, lle rhoddodd 6 ergyd I mi ar pren mesur yn ei ffordd arbennig ei hun, ar ochr finiog ar fy masedd. Wrth iddo wneud hynny, edrychais I fyw ei lygaid a rhythu arno. Naeth hynny ddim I leddfu'r boen, a dwi'n siŵr hefyd na wnaeth hynny iddo deimlo'n euog am fy nghuro chwaith. Ond ar ôl ei herio'n swrth, teimlo'n yn llawer gwell
wrth gerdded at wnesg. Wrth i mi orwedd yn y gwely'r noson honno, am bysedd yn dal yn boenus, yswn am gael dweud wrth Will am yr hyn oedd wedi digwydd yn yr ysgol, ond roeddwn ni'n gwybod bod popeth ynghylch yr ysgol yn ei ddiflasu nawr, felly ddwedais i ddim gair. Ond po fwyaf roeddwn ni'n gorwedd yno'n meddwl am fy mysedd ar y losin, mwyaf roeddwn ni'n ysu am siarad ag ef. Gallwn glywed wrth ei anadlu ei fod yn dal ar ddyn hun. Am eiliad fer, meddyliais y byddai hon yn adeg dda i mi ddweud wrtho am tata, a sut roeddwn ni wedi ladd yn y goedwig yr holl flynyddoedd yn ôl. O leiaf byddai hynny o ddiddordeb iddo. Gwnes fy ngorau glas, ond allwn ni ddim magu digon o blwc i ddweud wrtho. Yn y diwedd, y cyfan a ddwedais wrtho oedd bod Mr Morris wedi mynd ar losin. Dwi'n ei gesau meddwn ni. Gobeithio y bydd e'n tagu arnyn nhw. Hyd yn oed wrth i mi siarad, gallwn ddweud nad oedd Will yn gwrando. Tommy, si brydodd. Dwi mewn helynt. Beth wyt ti wedi wneud, gofynnais iddo. Dwi mewn helynt mawr, ond allwn ni ddim peidio. Wyt ti'n cofio Meg, y ci hela gwyn yn y plas, yr un roeddwn ni'n ei hoffi? Wrth gwrs, meddwn ni. Wel, mae hi wedi bod yn ffefryn i mi fyth ers hynny, ac yn y prynhawn ma, dyma'r cyrnol yn dod heibio ac yn dweud wrthai. Dweud wrthai y bydd yn rhaid iddo saethu Meg, felly gofynnais iddo pam. Achos mae hi'n mynd braidd yn hen, braidd yn araf, meddai fe. Achos pan fydden nhw'n mynd allan i hela, mae hi wastad yn crwydro ar ei phennau hun ac yn mynd ar goll. Dyw hi'n dda i ddim i hela mwyach, meddai, yn dda i ddim i neb. Gofynnais iddo beidio, Tommy. Dwedais wrtho mae hi oedd fy ffefryn i. Ffefryn, meddai, gan chwerthu'n arnaf. Ffefryn? Sut gallu di fod a ffefryn? Hyn siarad gwag sentimental. Dim ond creadur yw hi fachgen, a phaid ag anghofio hynny. Dyma fi'n ymbyl arno, Tommy. Dywedais wrtho na ddylai ei saethu hi. Dyna pryd aeth e'n grac iawn. Dywedodd mae ei gŵn hela ef oedden nhw, ac y byddai'n ei saethu pan fydd yn dymuno gwneud hynny, ac nad oedd eisiau fy nghlywed un sôn rhagor am y peth. Felly wyt ti'n gwybod beth nes i, Tommy? Ei dwyn hi. Fe redais i ffwrdd gyda hi ar ôl iddi nosi, drwy'r coed fel na fyddai neb yn ein gweld ni. Ble mae hi nawr, gofynnais? Beth wyt ti wedi wneud â hi? Wyt ti'n cofio'r hen got coedwigwyr roedd tartan arfer ei ddefnyddio yng Nghoed y Wern? Dwi wedi rhoi hi yno dros nos. Mae hi wedi cael bwyd gen i. Fe ddygodd Mae'r damed o gig dros dau o'r gegin. Fe fydd hi'n iawn, lan fanna. Fydd neb yn ei chlywed hi gyda lwc beth bynnag. Ond beth wneud i â hi fory? Beth os daw'r cyrnol i wybod? Wn i ddim, Tommy, meddai Will. Wn i ddim. Pryn y cysgon ni o gwbl yn noson honno. Gorweddais yno'n gwrando am Meg drwy'r amser. Pan es i'r gysgu o'r diwedd, roeddwn ni'n dyhuno'n sydyn bob hyn a hyn, ac yn meddwl fy mod wedi clywed Meg yn cyfarth. Ond cipiaw cathnoed oedd i'w glywed bob tro. A chri dychian unwaith, yn union y tu allan i'n ffenest ni.